Rimchaksoa ripengrang sakantikon angni video-na. Nikiming da·alde an·chingde saksa an·ching election somaina. Naligimin election vote puna re·angtokenok aro putokenok aro an·tang namnikana. Jenaba, je candidate-naba putokenmo. Nikiming ia somoio anga na·simangna mingsa video clips-ko ra·baenga. Jean mo, ia NPP-ni git mingsa ga·suba dongachimmo. A·chik a·songtang bangchinanggipa git, de ua gitko nomil bi·sarang ba nomilrang, me·chikrang badia songonichim angakode ma·sija, angataba maike agankenmo. Uijanigimin angatna man·ja. Anigimina anga video mingsa donga clips, uamang ia NPP-ni gitkon Congress party-na chakenba, Congress party-ko namnikenba, Pa Saleng Sangmako dedoa gnang. NPP-ni gitkon Congress-ni bimingchisa ring·aniko an·ching nikna gita man·gen. Bini clip-ko na·simang nikna gita man·gen. Anga mesokotgen bini clip-ko dikdiksani jamano na·simang nikanggen. Nikimna knalde election puani somai, nikimna an·ching sakantian election puna gita nanggen. An·chingni jaksiko, an·ching namchakgipa jaksiko, an·ching chanchie vote-ko on·na, sana sako MP seoke an·ching watatgen. Aro sawa badia MP, aro badia party namgipa an·chingna cholko on·gen kangchi, aro jatko warachakna, neng·nikanirangko warachakna, pilakkon chanchiming an·ching vote-ko on·na nanggipa ong·a ia somaide. Bingbang an·ching vote-ko on·ani ong·ja, bingbang on·a haode, ja·mano an·ching neng·nikani ong·naba gnang. Uni gimin an·ching sakantian vote-ko name chanchie on·ani mingna, pilsa ku·mong jola gita on·atpaenga iangni video-ni na·simang, na·si agangiminko video-ni clips-ko na·simang da·o niangna gita man·gen. Da·o joljol na·simang video-ni clips-ko nirangbo. Pa Saleng Sangma gilchina, A·chik a·songtang bangchina, na·an rasong chingsak rakna, Congress Party.